C'est une fois hors de l'onde que le poisson se met à aimer passionnément son élément. Alors voici ce que je ressens pour la France, lorsque je m'attarde trop longtemps en terre étrangère. Un ciel, une terre, un pays sont loin de mes yeux. J'ai quitté mon sol natal, un univers de petits riens mystérieux et de grandes choses familières. Et je n'entends plus aujourd'hui le chant du vent dans les herbes folles. Tout un monde me manque. Ce jardin perdu, ce lointain paradis d'origine, ce cher empire. Pour vous le nommer ici, permettez-moi d'y mettre un peu d'esprit et beaucoup de flamme. Ce paisible royaume, ce séjour plein de quiétude, ces rivages aux ondes sereines, c'est tout humblement la métropole. Quel expatrié pourrait, sans rougir, renier plus de 10 jours ces provinces aux 1000 châteaux, où coulent des ruisseaux sages de vins âgés, où s'élèvent, dressés sur leurs pieds puants, des montagnes de fromage vif, où des poètes ivres chantent des vers suaves et féroces. Mon verger, mon Éden, mon azur, mon berceau, mon alcôve et ma tombe. Je n'ai qu'un mot pour cet Élysée. Nostalgie. Oui, j'ai l'honneur d'aimer la Gaule. Nulle autre contrée ne saurait consoler mon cœur exilé, et je donnerai l'empire State Building et tous les autres mondes de l'Olympe pour un plateau de calendos de ma cocagne. Je déteste Paris, je hais sa triste banlieue, et j'exècre encore tous ces citadins au regard morose. Je vomis sur la banalité et l'ennui des dimanches provinciaux aux heures molles, pleines de torpeur ensoleillée. Et pourtant, qu'il est doux, mon amour pour l'Hexagone. Je vous parlerai volontiers de ces petits clochers de village qui sonnent les heures discrètes des jours qui passent, ou bien de ces sentiers oubliés, pavés ou non, où souvent l'histoire croise la poésie et où se concertent muses et troubadours. Ou encore de ces chères demeures hantées par leur propre charme, habitées par les pierres elles-mêmes, lesquelles ont une âme en ce beau territoire. Mais tout ceci est un secret, un délicieux mystère commun à ses habitants. Elle est là. Vous la trouverez au bout de ma plume, à la fin de cette lettre, et ma gorge se serre. Regardez-la, écoutez-la, sentez-la, respirez-la chaque jour, depuis vos fenêtres en ville. Admirez-la à travers champs et chemins de campagne. C'est elle, c'est la mienne, c'est la vôtre, c'est